Lazournen Mondyal pour Lasante Mantal i topik ki nou pou aborde ozordi dan topik konversasyon. Ozordi se Msye Jeff Confiance ki en nurse manager kot Mental Health Services ki zwenn nou konman nou envite pour nou abord sa size. Alors, ou ki dan lakour, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Msye Jeff Confiance, bonzour. Bonzour. Konman ou sa va? A, byen, mersi. Ou'n lev en pe granmaten ozordi la? A wi, wi. Bezwen bouz boner akoz mon reste en pe lwen dan sid. Selman ou'n arive? Bouz boner, wi, wi. Bondye in pitye, ou'n arive. Yeah. Alors, nou pe koz lo Lazournen Mondyal pour Lasante Mantal, e sa li i pour le 10 Oktob. Ki bann aktivite ki pou annan, ki pou annan menm, ki pou komemor sa lazournen? Parey ou'n dir, le 10 Oktob, nou selebre Lazournen Lasante Mantal. Aktivite kle ki nou pou annan, mon krwar nou pou annan nou en aktivite ki nou pou fer anvil, kot bann dimoun i kapab vini, rod en pe lenformasyon lo lasante mantal, pou annan en screening test ki nou pou fer tou avek zot. Me selman pour plis lenformasyon lo la, i ti a bon si zot ti kapab kontakte nou servis lasante mantal kot Green Roof, lo nimero telefonn 438 32 26. Sa ganny plis lenformasyon, oubyen ti kapab koz avek Madanm Gina Michel, ki mon krwar in deza partisip dan en progranm. Mon krwar li ki pe organiz aktivite, the key person ki pe organiz aktivite, e ti kapab donn zot plis lenformasyon ki mannyer sa aktivite pe deroule e ki pou annan ladan. Ki vreman pou arive. Ki vreman pou arive, wi. E letan nou pe koz lo lasante mantal, nou pe koz lo bann mental disorders, bann mental illness. Zis pour bann dimoun ki pe regard nou, pour fer dimoun pli konpran, ki savedir sa, mental disorders, mental illness? Wi. I annan sa topik, letan ou pe koz lo lasante mantal, i en size kot i annan bokou deba lo sa de mo. E tanzantan ou tann dimoun i tant pour konfiz lasante mantal avek maladi mantal. Konpran? Ki son diferans? Son diferans se ki ler dimoun i annan son lasante mantal, se ki lafason ki ou viv toulezour, lafason ki ou enterakte avek ou lanvironnman, lafason ki ou enterakte avek ou lavi sosyal, lafason ki ou enterakte avek ou travay, tousala i vin, i form parti avek ou lasante mantal. Konpran? E ou bezwen protez li. Konpran? Akoz WHO li menm li, i annan dan son slogan, i dir koumsa, "There's no health without mental health." Savedir, si ou napa lasante mantal, ou pa pe viv byen, ou pa pe enterakte byen, ou napa sa lazwa de viv, ou napa en bon lasante mantal. Me tandis ki malad mantal, maladi mantal li menm li, i en seri bann disorders ki ou gannyen an rezilta serten problenm dan ou lavi ki afekte ou, i anpes ou fonksyonnen, i anpes ou viv ou lavi byen, i anpes ou kapab delivre ou bann bezwen toulezour, ki la ou bezwen zwenn en servis, ou bezwen zwenn ek dimoun pour koze, pour kapab ed ou avek serten problenm spesifik ki ou annan avek ou lasante mantal, avek ou maladi mantal si ou annan. Kwa ki koz sa? I annan plizyer lakoz, akoz en dimoun i soufer avek malad mantal. I annan en lakoz ki nou pa vreman konnen. Kot nou kanmenm nou fer bann resers, i annan bann dimoun pa vreman konnen akoz. Me selman i annan bann lakoz, i annan bann lakoz vreman, vreman spesifik. I annan bann lakoz zenetik. Se ki ou war ki dan bann fanmir, ou kapab war pour dir dan zenerasyon, i annan bann dimoun ki'n soufer avek maladi mantal e zot kontinyen annan bann problenm ki vini apre avek zot bann lezot zenerasyon. Sa i enn. E dezyenmman, i annan bann lezot fakter, parey i annan bann fakter byolozik, kot i annan dimoun ki soufer avek serten problenm. Par egzanp, i annan serten problenm avek son laservel, lafason ki mannyer son bann kemikal dan son laservel ki predispoz li pour devlop en maladi mantal. I annan bann lezot fakter, parey i annan fakter anvironnmantal, kot ou pe reste, si i annan en kantite problenm, par egzanp, bann landrwa kot bann kantite dimoun i reste ansanm, i annan bann dimoun ki pa kapab adapte avek sa bann lanvironnman. Apre, i annan bann problenm, i annan problenm sosyal tou. Kot i annan kantite dimoun, parey bann dimoun ki pli ba dan lasosyete, kot zot pe viv dan bann sitiasyon en pe difisil. I annan bann problenm osi kot i konsern labi sibstans. Kot letan en dimoun i abiz en kantite sibstans, sa osi i predispoz zot pour zot devlop bann maladi mantal. Ou dir maladi mantal i zenetik? I annan son predispozisyon zenetik osi avek, wi, wi, wi. Ki kantite prevalans i ete? Nou deza, bon, ti annan en fwa, ti annan en dokter ki ti pe koz lo la, ti pe eksplike, e nou, sa ki enportan, se ki sa ki nou'n war, se ki dan sak kat dimoun ki vizit en servis lasante, i bezwen annan enn ladan ki annan en serten nivo problenm avek son lasante mantal. Sa ve dir son prevalans i ase eleve. Lasante mantal, mental disorders, maladi mantal. Wi, wi. Kan ki i konmans manifeste? Pour dir, seryezman, pour dir lo dimoun ki devlop bann problenm avek son lasante mantal, i difisil pour kapab dir en leta spesifik kote, pour dir en dimoun la i annan en problenm avek son lasante mantal. Akoz i devlope avek letan, dousman, dousman, ki ou pou war pour dir sa dimoun i annan serten problenm. Konpran? Si ou pou koz lo en maladi spesifik, par egzanp, si ou pou koz lo depresyon, i kapab annan bann levennman dan lavi ki arive. Par egzanp, en dimoun pre avek ou i mor, oubyen i annan serten lezot levennman ase serye. Bann levennman dramatik. Wi, bann levennman dramatik ki arive, i fer sa dimoun vin depressed. E sa i obvious, ou pou war pour dir, be sa, baze lo tel, tel levennman ki'n arive, in presipit sa dimoun pour li devlop sa bann sentonm kot i, letan dimoun i depressed, ou konnen bann sentonm kle ladan, se ki... Depresyon li en fakter pour malad mantal? I en fakter, me selman an menm tan, i en maladi mantal li menm. Konpran? Sa ou pou war, me selman apre i annan bann lezot maladi, par egzanp, i annan bann lezot maladi pli serye ankor, apard ki depresyon, par egzanp, i annan sa enn ki nou apel sa schizophrenia. Ki annan bann dimoun i devlop sikoz. Sa i sort of like, mon pa tro konnen mannyer dir sa mo, mwan selman mon konnen i insidious, konmsi i devlop dousman, dousman. Gradyelman. Gradyelman, wi. I devlop gradyelman. E ou pou realize pour dir sa dimoun, letan i ne, i konmans grandi, son bann devlopman, tousala i byen, i napa okenn lezot, i napa okenn problenm. E serten laz dan son lavi, usually, pour bann msye, i konmans en pe pli boner ki bann madanm. Sirtou si zot devlop bann maladi serye, parey schizophrenia. Bann laz, parey letan zot pe konmans annan 16 an, 17 an, montan. E tre zenn, a? Wi, i tre zenn, me selman an menm tan, sa ki fer li vin en maladi ase difisil pour kapab trete, se ki, si konmela ou annan en maladi parey schizophrenia, kot ou totalman, ou fason panse, ou fason kot ou reazir, totalman dezorganize, ou ganny li dan laz ankor zenn, parey dan bann 16 an, 17 an, ou pa ankor stab, ou pa ankor, kekfwa bann letan koumsa ou napa en relasyon, ou napa en travay fiks, ou menm ou pe aziste ou lavi e ou soufer avek en maladi koumsa, i serye. Me tandis ki letan ou, si konmela en dimoun in fini marye, in fini annan son fanmir, annan se li, son lavi en pe pli an ord, letan ou soufer avek en maladi koumsa, i pli fasil pour zot kapab fall back on, konmsi. I pli fasil pour zot kapab ganny led, i pli fasil pour zot kapab ganny akse avek tretman. I en pti pe pli fasil pour kapab manage sa bann maladi ki ler ou ganny li pli zenn. Wi, wi. E tenm pour sa lannen i suicide prevention. Wi. Akoz sa tenm? Mon krwar sa tenm i en refleksyon Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, vi ki nou realize pour dir swisid i pe vin bokou. E dapre bann statistik ki WHO in donnen, se ki swisid i parmi bann dizyenm lakoz ki pli bokou dimoun i mor atraver lemonn. E worldwide, letan ou pe get problenm swisid, se ki keksoz ki'n remonte, se ki WHO in fer konpran pour dir i annan apepre tou le 40 segonn, i annan dimoun ki pe swiside atraver lemonn. A wi? Wi. E sa i fer ki dan lespas dan en lannen antye, nou annan apepre 800 000 dimoun ki fer fas avek swisid. E keksoz pli enportan ladan se ki en kantite dimoun nou pa, akoz ki swisid i en zafer sort of ki dimoun pa kontan koz lo la, akoz i afekte zot lavi. Me selman sa ki nou bezwen realize se ki ler i annan en serten dimoun ki komet swisid, vi ki parey konmela, parey Sesel, nou pei pti, ler en dimoun i komet swisid, i pa pe afekte zis sa dimoun. Akoz sa dimoun li in komet swisid, kekfwa in mor, Me selman, ou bezwen mazinen pour dir, i annan son fanmir imedyat, i annan son kominote kot i reste, kot dimoun i konn li, i annan son landrwa travay kot dimoun i konn li, e dan lasosyete osi, i depan ki kantite lenfliyans i annan. E si letan swisid i arive, mon krwar pour dir, nou kominote antye Sesel i ganny afekte akoz en dimoun i mor. Wi, wi. Sa i grav. Ki mannyer nou pou siport prevansyon swisid avek lasante mantal? I annan en kantite keksoz ki nou kapab fer. Nou'n koz bokou lo la, mon krwar, nou sikolog prensipal kot Minister Lasante, Miss Annalisa in vini, in koz lo la, Miss Labiche in vini, in koz lo la, in koz lo en ta keksoz ki vreman, vreman, vreman ti enteresan, vreman fer sans. Me selman, keksoz prensipal, mon krwar, mwan ki mon pou koz lo la konman en ners, ki mon kapab koz lo la, se ki en keksoz ki nou bezwen fer pour nou kapab anpes dimoun zis touy son lekor koumsa menm, se ki nou'n ariv en faz dan nou devlopman, sirtou Sesel, kot bann dimoun i tant pour en pe pouli, like, bann fanmir lontan, nou ti annan bann extended families lontan, kot letan ou ti remarke dan lakour, ti annan tonton, tantin, granmanman, granpapa, whoever ki ti pe reste la, ki ti pe donn sa swen, dan bann gran fanmir. Konmela ou war bann fanmir pti, kot zot reste zot tousel, kekfwa ou pran en manman, son papa, son piti, avek, se tou group ou war, e parler ki manke ladan, i mank sa bann dyalog, i mank sa bann kominikasyon antre zot, sa bann lesanz, i manke antre zot. Apre lavi osi i vin pli vit, tant dimoun i tant pour focus lo travay, focus lo bann lezot keksoz ki zot krwar i enportan. Anmenmtan zot pe negliz bann sa pti bout kot zot fanmir li menm li enportan. E parler, vi ki dapre statistik in prouve pour dir swisid i afekte en kantite bann zenn, e sa i fer ou realize pour dir, be, si i pe afekte bann zenn, savedir somewhere, somehow, i annan serten keksoz ki pa pe pase. E in prouve pour dir si konmela ou kapab annan en bon dyalog, ou kapab annan en perse avek ou fanmir, an term paran, an term letan manman i al lekol, avek zot bann ansenyan, avek zot dan zot landrwa travay. So i kapab annan sa bann dyalog, annan sa bann lesanz, i ed en kantite pour nou kapab anpes dimoun swiside. E sa i en keksoz ki mon met lanfaz lo la, ki nou pou bezwen explore bann fason kot nou kapab reach bann dimoun, nou bezwen koz lo la ouvertman, pour fer zot konpran, pour dir swisid i en menas pour nou, wi, pour nou lasante piblik, wi. E zisteman, en dimoun ki'n call, i pe demande si cost of living, konnen letan i pe esey fer de bout zwenn pour met en keksoz, e si cost of living i en fakter pour lasante mantal, i kapab koz lasante mantal. Wi, definitivman, definitivman, akoz i annan, si nou pe koz peyman lo bann resers ki'n ganny fer, i prouve pour dir bann low income avek low and middle income countries, zot annan plis tandans pour zot bann dimoun devlop plis problenm avek zot lasante mantal. Selman, an menm sa, i annan bann lezot pei, kanmenm zot bann high income countries, zot osi zot annan bann gran tandans pour devlop lasante mantal, me selman lot nivo, pa i annan bann kantite dimoun ki devlop bann problenm lasante mantal akoz labi sibstans. Sa ou pou war dan bann pei devlope, avek bann pei ki menm pa devlope, me selman i annan tandans ki montre lo la. Me selman, avek lavi ki mannyer pe ale, avek nou bann problenm ki nou pe fer fas avek toulezour, kot lakour se dimoun pa pe kapab met serten demann, serten bezwen ki son fanmir bezwen. Annan kantite fwa ou war zot al dan depresyon, oubyen zot devlop serten problenm ki finalman, si zot pa pe rod led boner, i devlop avek bann gro problenm lasante mantal, wi. E zisteman, si parey ou pe dir, kapab dan fanmir, petet dan landrwa travay osi, en dimoun ki raport lopital, ouswa i raport dan en klinik avek en sitiyasyon, i santi i deprese, i strese, i war li pa pe kapab cope avek sa sitiyasyon prezan ki li ladan, ek son lasante fizik ki pe arive, e war li pe bezwen led dan limedya. Eski en sitiyasyon parey, i vedir ki i pou relye avek lasante mantal? Definitivman, definitivman, akoz tou sa bann sentonm ki en dimoun i eksperyanse letan i pe rankontre bann serten bann stressful life events. Akoz parler sa bann keksoz i normal, i normal, i zis donn ou bann lendikasyon pour dir ou pe viv, ou pe fonksyonnen, ou annan bann, dimoun i strese, dimoun i annan lafreyer, me selman letan i deborde, i vin tro bokou, i en lendikasyon pour montre ou pour dir la ou napa kontrol, wi, la ou napa kontrol. E prezan ou bezwen santi ou kapab pour dir, be, la mon napa kontrol, e pour mon kapab remedye sa sitiyasyon, la mon bezwen led la, mon. E mon bezwen konnen pour dir letan mon pe, i malere pour mwan dir li koumsa, me selman sa ki mon war avek Seselwa, se ki bokou lenstans letan nou annan en problenm avek nou lasante mantal, nou pa konpran pour dir nou annan en problenm avek nou lasante mantal. Nou pa dormi aswar, kekfwa i annan keksoz pour fer akoz ou strese, ou pa ganny sonmey. Me selman letan zot traverse, zot pou dir, be ok, be la mon konnen pour dir mon pa pe ganny sonmey, mon rod en lapwentman avek kot Wellness Clinic, pour mon ale, pour mon koz avek en sikolog, pour mon koz ek en nurse, pour mon koz ek en psychiatrist. Me zot vini? I pa le ka, usually. Ki dimoun i fer, dimoun i tant pour li al asize lo en ban kot en klinik. Konpran? Akoz zot fer li, akoz zot war sa bann sentonm i plis fizik ki zot bann sentonm ki annan pour fer avek zot bann emosyon, konpran? Prezan, menm ler ki fer, ou al kot dokter, zot dir dokter koumsa pour dir, mon pa dormi, mon pa manz byen, mon tansyon i o, mon isi, mon laba. Finalman, letan ou asize, ou dekouver pour dir, be sa dimoun zis ti strese. Konpran? I pa ti napa nesesite pour li al kot en dokter, me ti annan nesesite pour li zis war en dimoun dan servis lasante mantal ki ti kapab donn li serten sipor. Wi, donn li serten sipor, donn li serten led, donn li serten konsey. E sa, mon krwar, i en keksoz enportan ki nou bezwen kapab edik nou popilasyon. I annan en travay la, kot nou bezwen kapab edik nou popilasyon pour zot kapab rekonnet sa bann sentonm letan i vini e ki fason pour zot kapab deal avek letan i annan. E zisteman, nou ganny en pti teks ki tonbe la, Msye Confiance, i dir, bonzour Carole, demann Msye Confiance, parey dan en ka kot en dimoun 19 an, i pe demontre bann sentonm skizofrenia, me i pa oule al sers led ou tretman, ki nou kapab fer pour nou ed li, please? La, olye li al rod led, bann dimoun i anvi ed li, bann dimoun i anvi ed li. Bann sitiasyon koumsa, nou annan kantite fwa nou fer fas avek dan servis. Pour dir sa madanm fran, i en pe difisil, sirtou dan bann premye lenstans. I difisil pour fanmir, akoz i annan serten faz kot ou, ki fanmir i pas ladan. Konpran? Akoz ler ou war en dimoun i annan en problenm avek son lasante mantal, i pe demontre serten sentonm ki annan en maladi mantal. Premyerman, i difisil pour fanmir aksepte. Si i difisil pour fanmir aksepte, mazin ou ki sa dimoun pe pas ladan li ki pe montre sa bann sentonm. I pli difisil pour li kapab konpran akoz li osi i dan en faz difisil, i turmoil akoz i rekonnet pour dir i annan keksoz ki mal avek li. Par egzanp, si ou pe koze la, nou pe koze, nou de nou annan enteraksyon tet a tet, nou de la nou pe koze, e annan lot dimoun ki pe koze dan mon latet, ki pe dir mwan serten keksoz. E mwan, mon pa ankor kapab asize pour mon kapab konpran pour dir, be, kwa sa? Eski i en maladi? Vre, i annan dimoun pe koz ek mwan, i annan serten, konmsi ou atas tou sort keksoz avek sa. E premyerman, ou bezwen kapab, pour kapab konpran sa, ou bezwen kapab eksplore. Ou bezwen eksplor sa problenm e demann kestyon. E anmenmtan, letan ou pe eksplore, ou pe kapab ed sa dimoun. Par akoz letan ou pe rod lenformasyon, i en faz kot ou bezwen kapab, ou pe ed ou fanmir akoz ou pe ekip ou lekor with knowledge, e sa knowledge ou partaz avek ou fanmir akoz li osi i pa konpran. Sirtou si i en zenn, i pli difisil pour li kapab konpran. E sa ki fer li son bout pli konplike ladan, se ki sa zenn ki bezwen, ou pou ed li pour li akse servis, finalman, li ki pou bezwen pran servis, pa ou. Konpran? E ki mannyer ou pou ganny li pour li akse servis si li pa oule? Konpran? Ek letan, me selman i annan serten bout dan sa bann maladi, sirtou sa, akoz sa madanm in nonm en maladi ase serye, skizofrenia. E skizofrenia i en maladi mantal serye, e ki ou pa zis dir en dimoun i annan skizofrenia, fodre ou anmenn li kot dokter, ou fer son bann assessment, apre ou kapab konfirmen pour dir, really, it is schizophrenia. Kapab annan lezot maladi ki pe vini akoz i annan, parler i annan menm letan dimoun i annan, i strese, i annan bann lezot sentonm parey PTSD, ou pa konnen si ou'n tann nonmen, post traumatic stress disorder, kot bann dimoun i annan kantite, in pas dan kantite bann trauma fizik, konmsi ki'n afekte li moralman, i osi kapab annan bann sentonm ki kapab vin avek. E pour li, pour ou kapab dir, pour dir sa dimoun i skizofrenia, ou pou bezwen fer assessment. E sa ki enportan ladan, se ki ou bezwen kapab pe ek sa dimoun pour, ou bezwen kapab pe donn li sa lasistans ki bezwen, ou pe donn li sa latansyon, ou bezwen trankil, ou bezwen fer li konpran pour dir son maladi ki annan, ou bezwen fer li konpran pour dir sa ki i annan, i en serten maladi ki i bezwen servis pour li kapab ede. E sa i en zafer ki pou vini over time, i pa en zafer ki pou vin zis la. Me selman, bokou fanmir, eventually, zot kapab perse, me selman si sa madanm i bezwen plis led, toudmenm i kapab call nou servis e demann bann advice avek bann profesyonnel, de fason nou kapab donn li led boner. Akoz pli ou akse servis boner, pli pou ed li pour li kapab overcome son sitiasyon. Wi. E zisteman, parey nou pe koz bann zafer, nou, zis parey sa teks in dir, me si en dimoun li, i pa kapab aksepte, i pe refize pour dir, wi, mon ganny sa maladi, prezan, i refize pour li pran son bann medikaman, i refize pour li pran tou son bann tretman, eski i annan lezot opsyon available? Right now la, nou, the option ki nou annan, se ki ou bezwen tretman. Konpran? Akoz i annan, si ou pa trete, ou pa pou kapab byen. Konpran? Me i annan serten dimoun ki annan serten krwayans. E nou, dan lasante mantal, nou pa met presyon lo okenn dimoun dan popilasyon nou. Sa ki santi pour dir i konfortab avek, si i annan serten soutyen, i annan serten sipor, i annan serten benefis ladan, nou les li eksplore konman endividi. Nou, nou annan nou servis, dan nou servis, nou annan nou swen ki nou ofer bann dimoun avek problenm mantal. Konpran? I striktire, e nou konnen pour dir en dimoun pou vin kot nou avek A, B, B, C, D, nou konnen ki mannyer nou krwar ki nou pou fer li. Me anmenmtan, nou konnen pour dir dimoun i avek sa bann stigma, avek sa bann diskriminasyon ki egziste konmela. Kan en dimoun i dir ou koumsa pour dir, be, mon fanmir, kekfwa, mon pa krwar pour dir i annan en problenm avek son lasante mantal. Mon pa krwar pour dir i malad mantal, mon krwar pour dir i annan lezot keksoz ki pe afekte li. E sa dimoun i lib pour li eksplor bann lezot opsyon tretman. Konpran? E i annan en kantite bann lezot opsyon tretman ki kapab eksplore. Me anmenmtan, si i war li pour dir, be, still, i pa pe gannyen, i pa pe kapab rezoud son problenm, nou servis i la pour nou kapab anmas li, ler ki li santi li konfortab pour li vin akse servis. E koumsa ki nou travay. Nou pa met presyon lo dimoun, e dimoun i lib, nou donn zot sa swa pour zot vin kot nou. Me selman anmenmtan, letan zot vin dan servis kot nou, nou fer zot realize pour dir, be la ou annan en problenm la. Konpran? Ou bezwen realize pour dir ou annan en problenm, e pour ou kapab ede pour sirmont ou problenm, la ki nou pou sa kapab ofer ou, A, B, C, D, nou annan sa pour nou kapab ofer ou, pour kapab ede. Ki mannyer zot pran sa bann, letan zot vin kot ou prezan, ou pe dir zot koumsa, la, ou problenm i koumsa, annan tou sa bann available. Wi. Ki mannyer zot pran sa bann pasyan la? Ki mannyer zot pran sa bann konsern konmsi pour zot, ler zot in aprann pour dir zot vreman zot annan sa problenm? Be, mon krwar i annan kantite dimoun, i annan zot go dan sa, parey mon pe dir, i annan kantite dimoun, zot bezwen go through the phase, kot ou pa konnen ki arive, ki finalman ou konnen, ou annan kantite guilt, ou annan kantite zot devlop konnen, ou dan sa faz. Apre, zot devlop, zot dan faz kot zot sort of aksepte pour zot annan en problenm avek zot lasante mantal. E zot seek help, akoz zot konnen pour dir, be la kot mon realize, oubyen mon dan servis la, dimoun pe dir mwan pour dir, be sa i annan pour fer avek mon lasante mantal, e sa i en maladi mantal, e mon bezwen tretman, e tretman i la koumsa. E kantite dimoun i aksepte, kantite nou bann, dan nou servis, i annan kantite dimoun ki lo tretman, i annan kantite dimoun ki pe kontinyen pran zot bann latizann avek zot bann follow-up, e avek dokter, avek sikolog, e zot aksepte dan zot menm, avek nou bann profesyonnel ki la pour ed zot, zot aksepte pour dir, be, really, mon annan en maladi mantal ki mon pou bezwen led. I annan menm dimoun ki nou fer zot byen konpran pour dir, be, ou problenm, i pa en zafer kot ou pou, i en one-stop shop kot ou pou vini, ou dir ou annan en maladi kot ou ganny trete, fini. I en maladi kot ou pou bezwen trete, ou larestan ou lavi antye, ou pou bezwen dan servis. E sa ki nou fer zot konpran pour dir, pa akoz ou annan maladi mantal ki vre ou pou dan nou servis every now and then, ki pou reste ek nou, ki pou mor la menm, konmsi parey Kreol i dir. Akoz i annan serten bout, menm parey nou pe koz bann dimoun, parey bann dimoun ki annan skizofreni. Annan serten moman, zot pran zot latizann byen, zot vin byen, zot bann follow-up, ou pou war pour dir bann dimoun i byen. E sa enterval ki zot byen, they are really byen, zot napa okenn sentonm, zot napa nanryen. Petet, apre serten moman, letan zot kapab, sa maladi kapab revini, ki nou konpran pour dir sa i pattern sa maladi. Me selman si zot servi byen nou servis, zot al kot dokter, zot servi zot lapwentman, zot kontinyen avek zot bann follow-up, zot pou war pour dir zot lavi i amelyore kantite over time. E sa bann dimoun, zot ganny monitor sa, en? Wi, wi, definitely. E prezan, si enn sa bann dimoun, zis, koumsa menm, i deside pour li aret son tretman, arete, san ki i averti zot, ki arive la? La ki nou annan kantite bann sitiasyon koumsa, actually, nou pe deal avek sa bann case la nou right now la, kot bann, sirtou avek bann zenn marmay, kot letan zot annan en problenm avek zot lasante mantal. Nou war pour dir, parey bann manrmay ki abiz sibstans parey kanabis. I annan dimoun ki very sensitive avek kanabis. Ki ler i servi, i devlop serten problenm avek son lasante mantal, par egzanp, i fer zot tann lavwa, i fer zot war bann keksoz ki pa sipoze la. E keksoz ki enportan ladan, se ki nou koz ek zot lo la. Nou fer zot konpran pour dir si ou pe eksperyans sa bann sentonm, se ki i ganny trigger spesifikman akoz ou pe abiz sa serten sibstans. Konpran? E bann zenn i vini, zot vin trete, me vi ki zot ankor zenn, zot tant pour zot retournen dan zot labi sibstans. E kanmenm ou donn zot latizann, zot tant pour zot pa pran latizann letan ou donn zot. Zot dir ou koumsa pour dir, sa bann latizann i annan bann sentonm advers. Wi, i annan, mon pa pou dir non, pour dir napa serten lefe advers avek sa bann latizann ki nou ofer bann dimoun, i annan serten ki annan serten lefe advers. Me nou donn zot bann lezot latizann ki counter sa bann lefe. Sanmenm sa ki enportan, lorski dokter i donn ou ou bann latizann, i eksplik ou byen, i pou dir ou annan sa pilil pour bwar, ou annan sa enn pour sipoze bwar isi, bwar laba. Then si ou pa pe servi li parey in ganny eksplike, parey in ganny dir, then menm ler ou devlop sa bann lezot sentonm advers. Sanmenm sa ki nou bezwen, prezan i annan en kantite ledikasyon ladan, i annan en kantite letan kot ou bezwen asiz avek sa bann dimoun, sa bann pasyan, ou bezwen koz ek zot, fer zot konpran merit zot bezwen pran latizann, akoz zot bezwen pran, e ki kantite letan zot pou stay lo la, ou bezwen at least donn zot serten lenformasyon pour zot kapab at least adhere avek sa ki ou pe esey fer donn zot. E zisteman, ou pe koz lo lenformasyon, i annan en teks ki dir, bonzour Carole, dir Msye Confiance mersi pour tou lenformasyon, e demann li ki zot nimero kontak, silvouple. Anyway, dan nou servis, nou anba Minister Lasante. Si ou bezwen okenn lenformasyon irzaman, ki ou anvi koz ek en dimoun dan nou servis, ou sou telefonn nimero Minister Lasante, 438 80 00, sa i nimero kot nou operator i sitiye. E la ou kapab demann li pour pas ou avek nenport ki servis. Nou annan en servis ki ouver dan lazournen, sort of a drop-in center ki nou annan kot Green Roof anvil. Nou nimero telefonn i 438 83 26, 83 26, if I'm not mistaken. La ou kapab demann pour koz avek nenport ki dimoun. Parey mon pe dir, si ou annan keksoz spesifik, kekfwa ou kapab demande pour vin war en ners, ou anvi koz ek en ners, kekfwa ou annan en problenm la. Ou kapab demande, oubyen ou kapab rod en apwentman pour vin war sikolog, me selman an menm tan, i ti a bon si parey letan bann dimoun ki vini, akoz kot Green Roof i fonksyonn konman en sort of a drop-in center, sort of, akoz nou laport i ouver 8 er, 4 er, kot nenport ki moman kot en dimoun i santi li strese, wi, i vini, i pou ganny en servis si i vini, i raport laba. Wi, wi. En pti teks ki, mon osi, mon ti met en kestyon lo la. I dir, bonzour, i annan dimoun ki annan maladi mantal, pa le al kot psychiatric unit, akoz Seselwa pa ankor konpran kisisa lasante mantal. Wi. Zisteman, konmsi, ou krwar nou napa ase ledikasyon lo la, pour nou dir kisisa vreman ki nou pe dir par lasante mantal? Wi. Akoz taler letan mon ti pe eksplik ou konsernan bann dimoun ki annan bann problenm, par egzanp, ki strese, ki annan kantite stres, ki deprese. Usually zot pa pou ale pour al war en sikolog. Zanmen zot pou dir ou koumsa pour dir mon pou rod en apwentman pour al war en sikolog akoz mon annan serten problenm avek mon depressed, mon isi, mon laba. Zot pou al kot dokter, zot pou al kot en fizisyen, sort of. Me sa i en edikater pour dir dimoun i mank lenformasyon, dimoun pa konpran. Nou bann Kreol, zot pran zot bann sentonm sikolozik, zot transfer li dan bann sentonm fizik pour zot kapab cope avek, pour zot kapab deal avek. Sa i en fason ki i fer ou konnen pour dir, be sa bann dimoun si ti annan plis, zot ti'n ganny plis empowered, zot ti'n ganny plis lenformasyon, zot ti konnen kisisa, kwa sa bann sentonm, eski sa vre sa ki mon pe gannyen, i annan keksoz pour fer ek mon lasante fizik, mon lasante mantal. I ti pou kout gouvernman, mon kapab dir, lasante, nou servis lasante, bokou mwens. Pli mwens. Wi, an term kou ki ou pe peye, akoz ou konnen pour dir letan ou al kot en dokter, dan plas pour al direkteman kot Green Roof, ou bezwen al kot ou klinik. Ki, mon pa konnen, kekfwa ou ti pou al war en klinik dokter Manmel, dokter pou war ou Manmel pour preskri en pti latizann pour ou, kekfwa pour donn ou en, mon pa konnen, kekfwa de Panadol avek en Brufen, akoz ou dir ou latet i fer mal. An menm tan, wi, an menm tan, i pou donn ou en referral, i pou dir ou koumsa pour dir, be la, mon fer en referral pour ou, al rod en apwentman kot Green Roof pour al war en dokter oubyen en sikyat. Kan ou ti kapab vin ek sa servis direk. Avek lenformasyon ki dimoun i i bouze. I bouze. Wi, wi. E dimoun osi in call, i demande si bann maladi kronik i annan pour fer avek lasante mantal, eski i afekte lasante mantal? Definitivman, definitivman, bann maladi kronik ki dimoun i gannyen i annan pour fer avek, i afekte zot lasante mantal. Akoz, pran en senp legzanp, parey bann dimoun ki soufer avek tansyon, avek dyabet, zot soufer en kantite lannen avek sa bann maladi. Konpran? Akoz i tonm dan bann maladi ki nou apel sa bann NCDs, bann non-communicable disease, kot ou pa geri konpletman, e ou reste soufer avek sa. E bann maladi ki napa gerizon zot osi. Prezan, sa dimoun ki'n call an menm tan, i pe dir bann maladi ki napa gerizon, eski i annan dimoun ki pou kapab ed zot? Mon pa konpran kalite maladi pe koz la spesifikman, bann maladi mantal. Wi, i annan, akoz, kronik. Wi, wi, akoz, non, wi, nou apel sa, HIV. Nou apel sa, nou apel sa bann, se mak mon pe dir, nou apel sa bann non-communicable disease. I pa konmsi letan en dimoun pli soufer, par egzanp, letan ou annan tansyon, dyabet, bann maladi ki pou zis poz bann maladi, parey problenm leker, bann zafer koumsa, wi, parey. Nou pa neseserman annan en servis ki nou provide zot, non, pour sa bann maladi. Me selman si en dimoun i anvi vin kot nou pour li koz lo son bann sentonm, oubyen i war li strese, li tousel, parey i annan dimoun ki pe, parey ou nonmen, parey bann maladi parey kanser, HIV is not an issue la konmela, ki sitan grav, akoz bann dimoun i akse servis, zot ganny tretman, e zot lavi i ganny restore almost like pour en dimoun normal. Me selman parey ou pe dir, bann dimoun ki annan problenm kanser, ki annan bann maladi ki konmsi ki parey ou pe dir, konmsi ki difisil trete. Nou annan en servis, nou. Me selman zot ki bezwen akse servis. Konpran? I depan lo kwa ki zot pe eksperyanse, kwa ki zot santi. Si zot santi zot pou dir, be la mon vreman strese avek sa maladi ki mon annan, mon bezwen rod servis, nou toultan la e nou toultan kapab, nou annan serten keksoz pour nou kapab ofer zot dan lasante mantal, wi. Eski mental health li, mental health, eski i afekte bann zonm avek bann fanm endiferaman? I annan serten tandans, akoz ler ou pe regarde, i annan bann maladi kot ou pou war i annan plis bann msye oubyen ou pou war madanm dan serten popilasyon. Sa i en lendikasyon pour dir i annan serten maladi ki annan tandans pour afekte bann msye. Me selman, tou dimoun ki annan, tou dimoun i kapab, i ganny predispose avek okenn maladi mantal. Me selman i annan serten tandans kot dan popilasyon pour war pour dir, la parey Sesel, i annan pli bokou bann msye ki soufer avek skizofreni ki bann madanm. Ou konnen akoz? I annan serten levidans, i annan en levidans tipik, se sibstans. Bokou lenstans pour war bann garson ki abiz en kantite sibstans. E parler sa bann sibstans ki zot abize, parey kanabis, ki bann fiy i abiz mwens, si mon kapab krwar. I predispose bann garson pour zot devlop sa bann maladi ki bann fiy i annan. Konpran? I annan serten tandans, wi. Sa ve dir, i plis dan bann msye. I pli bokou dan bann msye, wi. Me selman, sa bann tandans ki nou war lokal, me selman enternasyonal, mon krwar pour dir laplipar, sa bann maladi, tandans i la ki tou dimoun i kapab gannyen, si ou pe pa pe servi, akoz bann msye, par egzanp, sa ki mon'n eksplik ou, bann garson i kontan annan bann eksplorasyon ki zot fer ek lalkol, drog, e sa i predispose zot, tandis ki bann fiy, zot pa pe fer sa bann aktivite, zot, bann keksoz mwens. Zot pa pe ganny predispose avek sa bann maladi. Apre, letan nou pe koz tou sa bann mental ansanm, i annan sa lot mo, alisinasyon. Wi, li kote i antre, li eski i en form ouswa i en konponan lasante mantal? Alisinasyon i en sentonm dan maladi mantal. Konpran? Parey mon retourn ankor, i annan sa maladi, zot apel sa skizofrenia. Ler en dimoun i annan en maladi parey skizofrenia, oubyen ki'n reste depressed pour en kantite letan, oubyen i annan bann lezot maladi parey bipolar, bann zafer koumsa, kot zot in reste malad pour en kantite letan, zot devlop serten form of alisinasyon. Alisinasyon se ki zot kapab tann lavwa vivid. I annan serten dimoun ki nou pe asize la, nou pe enterakte, i pou tann en dimoun pe koz ek li dan son latet, oubyen an deor, mon pa konnen. Me selman i tann en lavwa ki nou, nou pa pe tande, nou pa pe eksperyanse la. Oubyen i annan serten dimoun ki kapab, la nou pe asize, nou pe koze, i kapab, mon pa konnen, war Wi, keksoz ki nou pa vwar. Wi, keksoz etranz ki ou pa pe eksperyanse, li pe eksperyanse. This is where kot i fer sa maladi en pe difisil. Me selman, nou dan lasante mantal, nou konpran sa nou. Akoz i annan bokou lenstans kot bann dimoun i vini anmenn zot fanmir, i dir koumsa pour dir be, i zis i per dan lakaz. I kriye, i dir koumsa, i pour dir, i war isi, i war laba. Be nou, nou pa war bann keksoz ki li i pe war, selman nou pa konnen ki gannyen bann anmenn li. Be ou bezwen, nou konnen pour dir be, this is part and parcel of en maladi ki pe gannyen, e alisinasyon i enn sa bann sentonm ki kapab devlope avek son maladi. Vedir, li pour li, i pa keksoz ki i pe mazinen, pour li sa bann keksoz ki pe ariv avek li, i reel. Yes. Eski ou pou dir i en fo konsep oubyen i en konsep ki vre? I en konsep ki vre, akoz sa dimoun sa ki pe war, i reel li. Me sa ki mon ti a kontan met lanfaz lo la, se ki dan tretman, dan nou bann tretman, letan dimoun i vini, i annan kantite bann fakter ki fer dimoun devlop bann problenm lasante mantal. I annan dimoun ki vini ki pe koz tousel, ou kapab war en dimoun pe koz tousel en kantite. Koz tousel i pa en maladi. Mwan osi mon koz tousel parler. Zot dir en terapi? Wi, dan serten sans. Me selman si en dimoun i pa pe kapab interakte ek ou, dir, la nou pe koze nou de, an menm tan mon pe koz ek en lot dimoun. Sa i pa normal, sa. Sa i pa normal. Ou konpran? E i annan bann, prezan ou konnen pour dir, be, letan ou anmenn li, ou fer sa bann assessment, ou war pour dir sa dimoun i soufer avek en maladi, kekfwa, finalman, dokter i kapab dir ou pour dir, be, oke, sa dimoun i annan en maladi. En legzanp, kekfwa i bipolar, i annan bann dimoun ki devlop bann maladi koumsa. E pour mwan, letan mon'n dan servis pandan sa kantite letan ki mon'n travay avek lasante mantal, sa ki mon apresye, se ki ler dimoun i ganny, dokter i fer en diagnosis lo li. Savedir in dir li pour dir i annan en maladi. E letan dokter i dir ou en maladi, i zis parey letan dokter i dir ou koumsa pour dir, msye, ou annan tansyon, msye, ou annan dyabet, madanm, ou annan en problenm, mon pa konnen, ou asmatik, konpran? E nou, sa ki nou pankor, sosyete pankor kapab apresye, mon pa konnen si mon pe servi sa mo byen, se ki nou toultan war dimoun mantal avek en lot loptik konmsi. Konnen, akoz letan dokter i dir ou koumsa pour dir, be sa dimoun in devlop tel maladi, konmsi nou fini war li konman en santans lanmor, konpran? Mwan, sa ki mon apresye ladan, se ki sa dimoun ki annan en problenm mantal, si i rod led, si letan i rod led, i annan en servis ki ganny ofer, i servi sa servis byen, i servi son tretman byen, sa dimoun pou recover eventually. No matter what, i pou recover. Konpran? Ou bezwen ganny konpran, letan mon pe dir en dimoun pou recover, i annan dimoun ki pa pou recover 100%. I annan dimoun ki pa pou zanmen regain tou son bann fonksyon. Pour li recover. Wi. Pa pou reganny son bann fonksyon 100%, me selman pandan serten bout son lavi, akoz si konmela ou en dimoun ki vreman disturb, pran legzanp kot en dimoun i vreman disturb, i pa pe dormi aswar, nek i pe ale vini, i pe koz tousel, i fer en ta ensinifyan, i pe disturb dan lavil, dan lari, partou kote i ale, i pe disturb, konpran? Si ou anmenn li kot nou, sa dimoun i kapab pa pou byen ankor, i pa pou retourn ankor sa dimoun normal kot i konn li, me selman sa dimoun i pou trankil. I a dormi aswar, i pou pran son latizann, i pou kapab fer serten lesanz ek ou. Sa i redwir en pe son bann aksyon ki i pe fer. Definitivman, savedir i annan en improvement dan lavi sa dimoun, e nou bezwen kapab apresye sa osi tou. En pti teks ki'n tonbe, mon pa anvi dir sa, mon pa anvi dir sa mo ditou, tou dilon soz, me selman mon gete si ou kapab abord li. I dir bonzour, apre nou pe koz bann led ki dimoun i al ver lopital, i al ver klinik, e dir si ou al rod led kot psychiatric unit, taler ou tande ou fol, ouswa ou fou, sanmenm dimoun pa oule al rod led, ou pou krwar sa? Wi. Sa i en keksoz ki vre, i annan dan lakominote. E ki akoz, konmsi mon pou elabor en pti git lo la. Akoz en kantite dimoun i soufer trankil. Konnen, en kantite dimoun i soufer kot li, oubyen soufer ek son fanmir, ki menm zot bann dimoun ki pre ek zot, zot war zot annan serten problenm, me ki pa anvi akse swen. Akoz sa kantite stigma, sa kantite diskriminasyon ki annan antoure avek maladi mantal, sa ki fer li en problenm. Me ki nou anvi fer, ki nou anvi fer, e ki nou'n deza konmans fer dan nou servis, nou anvi desantraliz sa servis, nou. Konpran? Akoz dan bokou lenstans kot en dimoun i annan, i pe soufer avek en maladi mantal, i kapab ganny trete dan kominote. I kapab ganny trete dan bann servis kominoter. This is where kot en kantite lanfaz pe ganny mete lo la atraver lemonn, kot nou sorti dan sa setting kot nou asize, nou vey en pasyan bor lili. Konpran? nou sorti e nou sey fer fason pli meyer kot nou zwenn sa dimoun dan son kominote kot i reste. E la nou kapab ofer li en servis. Nou annan deza en servis ki pe fonksyonnen kot nou e ki pe marse avek Green Roof, kot nou bann staff i al kot bann dimoun, i al donn zot latizann, donn zot bann servis. E menm ki nou pe fer, nou pe sey, nou desantraliz servis kot nou bann pasyan i pa war dokter, letan zot vini, zot annan lapwentman, zot pa war dokter dan psychiatric unit, dan psychiatric ward, kot nou ti fer lontan, oubyen kot Green Roof, kot bann dimoun i get ou, i dir sa dimoun i annan problenm mantal. Fer li al dan son klinik. Akoz laba letan i ale, i akse servis dan klinik, i asiz lo ban parey tou bann lezot dimoun, e i difisil, La i difisil pour kapab desifre si i annan sa maladi mantal. Egzakteman. Me nou pe sey fer anmenn sa servis plis lo nivo kominoter, kot bann dimoun i a war li pli fasil pour akse servis. E anmenmtan, i pou redwir kantite sa bann stigma, sa bann diskriminasyon asosye avek problenm mantal. E madanm ki'n call, i dir i pe ganny bann depresyon postnatal, si zot kapab vin vwar li, vin sey koz ek li, donn li en pe led. I posib sa? I posib, me selman le problenm avek sa, se ki nou, nou annan en servis kot nou napa en kantite dokter. Konpran? Nou napa en kantite dokter, nou napa en kantite sikolog. E sa bann dimoun, nou bezwen bann profesyonnel kle pour kapab donn nou serten sipor. Me selman bann dimoun i bezwen vin kot nou servis avan. Akoz ou bezwen bann, i annan en whole series of bann assessment, bann test ki ou bezwen fer, akoz ou vre sa dimoun kekfwa i kapab konnen ki i gannyen, me selman nou ti ava voudre kapab ofer li serten keksoz dan servis. Akoz dan servis, nou kapab, nou tir ou disan, nou teste ou disan, nou gete si i annan serten problenm ladan. Konmsi, apre nou fer bann lezot test ankor lo ou fizik, apre nou bann lezot test ankor ki sikolog i fer, psychiatrist i fer li menm, e ki ou pa pe kapab fer sa dan lakour. Konpran? Alors, initially, dan ou tretman, ou bezwen raport dan nou servis. Apre, then, letan nou pou donn ou bann swen follow-up, kot ou kontinyen servis, si i annan nesesite pour nou war ou dan lakour, then, i ok, nou kapab kontinyen war ou dan lakour, ed ou avek ou bann lezot, kontinyen ou tretman. E letan nou ti pe koz taler, nou koz en pti pe lo, nou'n abord alisinasyon, i annan sa mo vokasyon, supernatural. Ki ou pou dir lo la? Mwan, sa ki mon pou dir, se ki sa i en keksoz ki ou pa pou kapab tire dan Kreol. Pa pou kapab tire dan Seselwa li menm. Akoz, me selman, mon tant pour mwan focus lo ki lasyans i dir. E mon reste la avek lasyans. Me selman i annan kantite dimoun pou dir ou, annan, mon annan bann pasyan ki'n vin kot mwan, zot fanmir ki'n asize, nou'n koz avek, nou fer nou bann enteraksyon avek zot. E dir mwan, be msye, ou pa war pour sa dimoun, annan dimoun ki'n zwe ek li, annan dimoun ki'n fer li tel keksoz, so, ale ozordi, i koumsa, ou konpran? E mon pa pou dir, mon pa pou deny, e anmenmtan mon pa pe ankouraz, mon pa pe ankouraze. Konpran? Mon reste kot mon ete la. Konpran? Me selman, i annan en kantite dimoun ki vini, ki vin kot nou, ki dan nou servis, e ki dir ou pour dir, be, i annan serten keksoz ki'n pase. Ki'n pase, e an rezilta sa, la ki'n arive. Konpran? Me i annan tretman pour sa kot zot? Nou tretman, i reste nou tretman. Akoz nou, letan nou pe, akoz sa ou leksperyans. E nou, konman bann profesyonnel lasante, letan nou fer nou bann assessment, nou war pour dir, be, ou annan maladi mantal, nou tret ou parey ou annan maladi mantal. Se pour sa ki mon dir ou, akoz dimoun dan son liberte pour li kapab rod son tretman. I annan son liberte pour li kapab dir, pour dir, be, ok, mon pa oule sa servis, mon pa kapab, mon pa kontan, mon anvi try something else an deor. Akoz ki arive, sa i ed ou pour kapab akse servis e tretman, tou sa, i annan kantite dimoun pa ankor realize sa. Ki fer, se ki, i annan sitiasyon kot en dimoun i vini, i anmenn son fanmir lopital, i fer en semenn, i dir ou koumsa pour dir, be mon fanmir pa pou byen la, akoz sa maladi ki pe gannyen, pa trete avek pilil, avek dokter, avek sikolog. Mon bezwen anmenn li wherever. Konpran? Sa dimoun i pran son fanmir al avek li. Apre, finalman, i tournen. Apre, ki'n fer, sepa, mon konnen, an deor, fer son bann zafer, depans en pe larzan, al war sepa ki lekel. Apre, i retourn ankor kot nou. Apre, letan i vini, nou pa, ler ou vini, ou'n vini, nou happy nou. Si ou ale, ou ale, si ou retournen, nou aksepte ou. Ler ou vini, nou aksepte ou parey nou ti aksepte ou the first time. Konpran? E la osi, wi, napa nanryen ki sanze. E la ou bezwen ganny konpran, ou akoz prezan la ou'n santi pour dir, be mon'n ale, mon pa'n war nanryen, mon krwar sa bann dimoun ti annan en pli bon opsyon. Konpran? E ler ou retourn kot nou. E Msye Jeff, Msye Confiance, mon dernyen kestyon se ki, kwa ki nou devret pe fer, konmsi nou met plis lanfaz lo la, pour nou kapab met lafen avek sa stigma otour lasante mantal? Wi. Anyway, sa en gro kestyon, e si nou koz lo la, mon krwar nou pa pou fini. Me selman, mon ava donn enn de bann pti legzanp senp. Enn, se ki atraver lemonn, i annan en demars kot bann dimoun pe fer fason pour zot aboli bann gran lopital kot i met bann dimoun ki annan problenm mantal. I annan serten pei ki'n aboli konpletman, serten pei dan Lerop ki'n aboli konpletman, kot zot annan bann gran lopital. Akoz bann gran lopital i asosye avek stigma. Ki zot pe fer, zot in pran tou sa bann dimoun, zot in pran, zot in remet zot dan kominote. Konpran? Dan kominote kot ou reste, ou kapab annan, si ou annan en problenm, se tan serye, me selman ou pe pran ou latizann, ou pran en dimoun ki pe okip ou, ki pe donn ou en pti swen, pas kot ou, ki ou pti manze, balye ou, ou pti landrwa reste, netwaye, fer ou prop, apre i siperviz ou. Ou pa dan lopital. Ou kot ou. Konpran? Sa i enn ki pou tir en kantite stigma. E nou osi nou anvi fer sa. De, ki nou anvi fer, nou anvi anmenn servis lasante mantal pli pre kot bann dimoun i reste. Dan lakour. Konpran? Dan lakour kot zot. Nou donn en servis ki nou apel sa community based care. Kot letan ou kot ou, dir koumsa ou annan en problenm, ou akse servis, dokter i konmans ou tretman, bann spesyalis i war ou, i konmans donn ou serten tretman, apre ou fini dan kominote. Ler ou pran ou next follow-up, ou pa bezwen ale dan psychiatric ward, ou pa bezwen ale kot Green Roof ankor. Ou al dan ou klinik. Dokter i war ou laba, i konsey ou latizann, e sa i pou elimin en kantite sa bann stigma ki nou asosye avek bann dimoun ki annan problenm mantal. Akoz, mon a dir zot, akoz lontan nou'n war sa en kantite. Kot ler en dimoun i annan en problenm mantal, psychiatric unit i baze dan lopital Sesel. Ler en dimoun i annan en problenm mantal, ou war li pe fer semen pe mont anler, i pe al kot psychiatric unit. La serten dimoun, be sa bere, be sa kantifol sa. Deza, bann keksoz ki pase. Wi. Deza sa i en stigma. Deza ou pe discriminate akoz ou war li pe fer sa semen, ou pe dir, be lekel li, kote i ale laba. E nou, nou anvi ki, pour nou kapab fer sa, se nou ki bezwen improve lo servis ki nou fer nou bann dimoun. E anmenmtan nou bezwen ledikasyon. Akoz tou sa letan ki nou'n koze, en keksoz ki nou'n dir all along, se ki ler en dimoun i annan en problenm mantal, i annan en maladi, si en dimoun i annan en maladi mantal, it is a disease. E letan en dimoun i annan en maladi, ou bezwen en servis pour li geri son maladi. E servis i la, e pour nou kapab donn sa dimoun servis, pour nou kapab tir sa bann baryer all along, se ki dimoun i kapab ale free akse servis. Apre nou bezwen donn dimoun plis lenformasyon, empower nou popilasyon lo maladi mantal. Akoz net, parey mon pe dir ou, net dimoun ki annan bann problenm mantal, me ki santi li kwense, i pa konnen kote pou ale, i pa konnen ki pou fer. Mon krwar nou bezwen aret osi, annou aret fer diskriminasyon. Wi, wi, wi. Vwala, Msye Jeff Confiance, mon byen kontan mon'n ganny ou la bomaten. En size ki en pe gro, me mon ti a wish nou ti annan plis letan, me selman letan pa dan nou faver, me selman mon mazinen en zour nou a reganny ou pour nou abord en pti pe plis lo sa size. En size ki nou pa tro koz lo la, me selman i annan son valer li osi. Me mon swet ou tou le boner la, bonn sans la bomaten e bon kouraz. Wi. Mersi bokou.